Göğsünü göğe dayamış kadim dağlar. Burada hayat taşların ve patikaların arasında sessizce akardı. Güneş ilk buraya dokunur, vadiler rüzgarın sesiyle uyanırdı. Bu dağlar sadece bir yurt değildi, bir yoldu, sığınaktı, sessiz bir tanıktı. Nice ömür geçti bu patikalardan, nice hikaye bu yamaçlarda doğdu ve burada gömüldü. Ve gün geldi, bu dağlar zamanı aşan büyük bir sevdaya kucak açtı. Siyabend U.H.C. Siyabend, Silivri'nin korkusuz evladı. Yoksuldu ama asil bir duruşu vardı. Dağın yolunu bilirdi, kayanın dilini okurdu. Sarp yamaçlar yoldaşı, ıssız zirveler eviydi. Ne silaha ihtiyacı vardı, ne fırtınadan korkusu. Sadece bileği, gözü ve doğanın çetin kanunu. Dağlarda rüzgar gibi özgür, yalnız bir avcıydı. Herkes bilirdi, onun yeri ova değil, dağlardı. Ama o, sert kayaların üzerinde dimdik duran yiğidin, gönlünü kaptırdığı tek bir gerçeği vardı, Hece. Gün uyanır, dere boyunda testiler dolardı. Ama o gün suyun yüzüne başka bir silüet düştü. Hece, Zere'nin kızı. Güzelliği sınırları aşmış, adı dilden dile yayılmıştı. Sessizliğinde bile ne istediğini bilen vakur bir kadındı. Fakat töre sertti, gelenek çetin. Bu topraklarda bir kadının ömrünü ailesinin sözü çizerdi. Hece bilmiyordu, güzelliğinden daha ağır bir kaderin ona doğru yürüdüğünü. Ve o gün atının onu Siyabend'e ve dağların unutmayacağı o büyük sevdaya götürdüğünü. Hece, atını Sipane'nin rüzgarına sürdü. Köy geride kaldı, yamaçlarda gözleri Siyabend'e takıldı. Dağın koynunda iki insan, hiç konuşmadılar. Ama bazı bakışlar 1000 kelimeden fazlasıydı. O gün kesişti yolları, dağların sessizliğinde büyüdü sevdaları. Siyabend, Hece. Hece, Siyabend'e. Ama töre kördü, gelenek sağır. Ez çum ser riya berfe, dilimin malına berfe. Navet ediminde minariye, her gavdı hezaran çavde digere. Bir haberle geldi. Koparıp aldılar keçeyi. Hece dört duvara, Siyabend yalnızlığa gömüldü. Fakat keçenin kalbi çoktan Siyabend'e varmıştı. Ama Hece o dört duvar arasında kalmadı. Bir gece ev derin bir sessizliğe büründüğünde, arkasında kapalı kapıları, önünde dağ yollarını bıraktı. Çünkü bazı kararları yüreğinle alırsın. Hece, Siyabend'e kaçtı. İki aşık, insanların koyduğu sınırları aşıp Sipane'nin bağrına sığındı. Gökyüzü çatıları, toprak yatakları, rüzgar ise tek yoldaşlarıydı. Dünyaları küçüktü belki ama sevdaları dağlardan büyüktü. Fakat Sipane'nin o derin sessizliği bile yaklaşan trajediyi gizleyemedi.
Siyabend'in gözü sarp kayaların arasındaki o dağ keçisine takıldı. Adım adım peşine düştü. Ama dağ çetindi, doğa acımasız. Hamle yapan keçi Siyabend'i vurunca genç adam uçurumdan aşağı yuvarlandı. Sipane bir anda sessizliğe büründü. Rüzgar sustu, hayat durdu. Hece koştu uçurumun kenarına. Yüreğinden kopan ağıt sarp kayalıklarda yankılandı. Siyabend dedi. Ses vermedi dağlar. Ağıtlar yankılandı. Onsuz bir hayat Hece için yaşamak değildi artık ve kendini sevdiğinin ardından uçuruma bıraktı. Zaman geçti. İkisinin can verdiği o derin uçurumda iki fidan yeşerdi. Mevsimler döndü, fidanlar büyüdü. Dalları gökyüzünde birbirine sarıldı. Ölüm bile ayıramadı onları. O günden sonra rüzgar ne zaman Sipane'nin bağrından geçse o iki ağacın dallarında aynı ağıt fısıldadı. Siyabend, Hece. Sonsuzluğun hikayesi.